Bruit de bouche. Cet exercice s'adresse à des élèves de cycle 1 et 2 et sert à recentrer une classe, à faire cesser les bavardages. Durée 1 minute 30 environ. Commençons par la première pratique, les grenouilles. Claquement de langue. 20 secondes environ. Deuxième pratique, les poissons. Cette fois-ci, ce sont les lèvres qui claquent. 20 secondes environ également. Troisième pratique, le petit chewing-gum dans la bouche. La bouche est fermée et vous demandez aux enfants de tourner la langue dans la bouche fermée. D'abord un tout petit peu car le chewing-gum est tout petit, puis le mouvement s'agrandit et cela devient un gros chewing-gum. Donc toujours bouche fermée, la langue bouge dans la bouche et devient un gros chewing-gum. Durée 10 à 15 secondes environ. Dernière petite pratique, prononcer le son A. Vous demandez aux enfants, en inspirant, de lever les bras au-dessus de la tête et en expirant, donc au moment où ils soufflent par la bouche, de prononcer le son A et de ramener les bras en même temps. Inspire, les enfants lèvent les bras au-dessus de la tête. Expire, vous prononcez le son A. A. 2 ou 3 fois. Voilà, l'exercice est terminé. J'espère que votre classe sera très vite recentrée avec cette petite pratique.